Kita buka software Blender dan objek yang sudah siap untuk dianimasikan. Sebelum lanjut, sebaiknya dikoreksi atau dibenahi yang perlu untuk diperbaiki. Setelah itu, kita atur kamera agar semua benda atau objek dapat terlihat saat nanti kita render. Untuk melihat sudah sesuai atau belum, saya mengklik render yang terdapat logo kamera. Jika belum pas, kita bisa merubah kameranya kembali atau memencet ESC. Jika sudah, kita lihat larva akan berhenti pada detik keberapa. Perhatikan di bawah berikut. Larva berhenti pada detik ke-70. Lalu, kita tulis di end frame tersebut 70. Dan ini kita ganti menjadi 100%. Klik untuk memilih tempat penyimpanan dan ubah sesuai dengan kebutuhan Anda. Jika sudah, klik accept. Kita rubah format penyimpanan menjadi AVI JPG. Jika semuanya sudah, kita klik animation yang logonya clapperboard dan tunggu hingga selesai atau waktu rendering sudah berhenti. Jangan lupa untuk menyimpan kembali, tekan Ctrl+S. Kita coba untuk melihat hasil akhirnya. Dan selesai. Terima kasih.